¿recuerdas cuando las groserías no herían, sino que provocaban carcajadas? ¿Cuando tu abuela te decía no seas tarugo y uno hasta se sentía reprendido con afecto? Palabras que hoy suenan extrañas, pero que hace décadas llenaban los patios, las cantinas y las vecindades. Cada una tenía su gracia, su historia y hasta su ritmo. Hoy vas a descubrir 20 insultos mexicanos que ya casi nadie usa, pero que alguna vez fueron parte de nuestro modo de hablar, de reír y hasta de querer. Quédate hasta el final, porque hay uno que te va a sorprender. Si te apasionan los recuerdos de México, dale like y suscríbete a Época Retro para más viajes nostálgicos. Tarugo. Decirle tarugo a alguien era lo mismo que llamarlo tonto, pero con ese tono amable que tenía el lenguaje popular mexicano. No era una ofensa grave, sino una forma ligera de marcar que alguien había hecho una tontería. Era como un ay, qué tarugo eres, Juanito, cuando alguien se equivocaba o hacía una travesura. El origen del término viene del náhuatl tlatolco, que significa madero o trozo de palo. Con el tiempo, la palabra se transformó hasta llegar a tarugo, refiriéndose a alguien duro de entendimiento, como un pedazo de madera. En los años 60 y 70 era frecuente oírlo en películas del cine de oro mexicano, especialmente en comedias de Cantinflas o Resortes, donde el humor se apoyaba en insultos ligeros y familiares. Hoy, tarugo ha desaparecido casi por completo del habla urbana. Las nuevas generaciones ya no lo usan, reemplazándolo por palabras más directas o anglicismos, pero su recuerdo sigue vivo en los oídos de quienes crecieron escuchando a sus abuelos regañar con cariño. Mequetrefe. Este insulto elegante era de los favoritos en el México de principios del siglo XX. Un mequetrefe era ese tipo que hablaba mucho y hacía poco, el entrometido que opinaba sin saber. La palabra proviene del francés maquereau, alcahuete o intermediario, y llegó al español con un tono burlón. En los barrios capitalinos, las vecinas lo usaban para señalar al chismoso del rumbo, ahí viene el mequetrefe de don Pascual, que todo lo sabe y nada hace. Durante los años 40 y 50, este insulto era común en la prensa satírica y los programas de radio donde se caricaturizaba al político hablador o al presumido del pueblo. Con el tiempo, mequetrefe cayó en desuso, reemplazado por palabras más crudas o importadas, pero sigue siendo un ejemplo de cómo el humor mexicano podía insultar con elegancia. Pelafustán. Un insulto con clase, usado sobre todo en el México posrevolucionario. Pelafustán se decía de alguien presumido, sin sustancia, un tipo que aparentaba más de lo que era. Era muy común en los discursos políticos y en las películas de época. El término viene del latín vulgar y del español del siglo de oro, donde pelafustán era hombre ruin y despreciable, literalmente el que pela fustas, piedrecillas, es decir, alguien sin oficio ni beneficio. En el habla popular mexicana se usaba para burlarse del ricachón de barrio o del galán sin dinero. Por ejemplo, ese pelafustán de don Nacho presume coche, pero debe hasta los calzones. Aunque ya casi nadie lo dice, aparece en letras de corridos antiguos y en novelas de los años 30, como las de Mauricio Magdaleno y José Rubén Romero. Soquete. Soquete era la forma más común de decirle torpe a alguien en los años 40 y 50. En las escuelas públicas de la época los maestros solían, no seas soquete, muchacho, repasa la tabla del 7. La palabra proviene del latín succus, que significa madera sin labrar. En España llegó a significar tonto, y desde la colonia se usó en México con el mismo sentido. El insulto tenía un toque menos cruel que decir idiota o bruto. Era más bien una corrección cariñosa usada entre amigos o familiares. Incluso Pedro Infante la usó en la película Escuela de Vagabundos, cuando su personaje intenta educar al joven malcriado de una familia rica. Hoy casi ha desaparecido del habla mexicana, aunque sobrevive en algunos pueblos del Bajío. Papanatas. Decirle papanatas a alguien era reírse sin malicia. Era una forma divertida de decir ingenuo, tonto, pero sin ofender. En los 60 era común escucharlo en los barrios del norte de la Ciudad de México o en los libretos de comedias teatrales. Su origen viene del español antiguo papa, boca y natas, crema, es decir, el que se le cae la baba. Era el insulto perfecto para describir al distraído, al que se quedaba viendo las nubes o se dejaba engañar fácilmente.
En los programas de televisión de los 70, como Chespirito o Los Polivoces, todavía se alcanzaba a oír, no seas papanatas, chompiras, decía un personaje arrancando risas de una generación entera. Hoy ya nadie lo usa, pero al escucharlo uno siente que regresa a esos tiempos en los que hasta los regaños sonaban bonitos. Zángano. Zángano era un insulto que dolía poquito, pero hacía reír mucho. Era perfecto para el flojo del barrio, el que dormía hasta tarde o evitaba cualquier trabajo. Las mamás mexicanas lo usaban con una mezcla de enojo y cariño: levántate, zángano, ya va a dar el mediodía. La palabra viene del mundo de las abejas. El zángano es el macho que no produce miel ni trabaja, solo se dedica a fecundar a la reina. De ahí que se asociara con la flojera y la inutilidad. En los años 50 y 60 era muy común en el habla popular en el campo. Los padres reprendían así a los hijos que no querían ir a pastorear o a ayudar en la milpa. También fue un clásico del cine ranchero y de las radionovelas. Hoy zángano casi ha desaparecido, sustituido por flojo o huevón. Pero hay algo tierno en esa palabra que tenía el poder de regañar sin ofender, de corregir sin herir. Bobalicón. Este insulto era una joya del humor blanco mexicano. Un bobalicón era alguien ingenuo, simple, de buen corazón pero poca malicia. En los pueblos se decía con: ay, ese Toño es tan bobalicón que todavía cree en los duendes. El término viene de bobo, con el sufijo aumentativo licón, usado en el español antiguo. Se volvió popular en México durante la primera mitad del siglo XX gracias a las revistas cómicas y los doblajes de películas españolas que llegaron durante la posguerra. Incluso Mario Moreno Cantinflas lo decía en tono de burla, marcando esa línea entre el ingenuo y el torpe. Era un insulto sin veneno, más para reírse que para pelear. Con el paso de las décadas, el lenguaje mexicano se volvió más directo y bobalicón cayó en el olvido. Hoy solo se encuentra en cuentos viejos, en el habla de los abuelos o en algún doblaje clásico. Arrebatado. En los años 70, decirle a alguien arrebatado era casi un diagnóstico de carácter. No era un insulto grave, pero sí una advertencia. El arrebatado era impulsivo, el que hablaba sin pensar y actuaba sin medir consecuencias. Se usaba sobre todo entre adultos, para referirse a jóvenes impetuosos o temperamentales: ese chamaco está muy arrebatado, se va a meter en líos. La palabra viene del verbo arrebatar, que significa quitar con violencia o rapidez. En el habla popular mexicana se transformó para describir a quien se deja llevar por las emociones. Era común en los diálogos de películas de la época de oro, sobre todo en los melodramas rurales o de barrio. Poco a poco fue desplazada por términos como intenso, loco o exaltado. Hoy escucharla provoca cierta nostalgia, porque ser arrebatado no era necesariamente malo, también era ser apasionado, auténtico, de esos que vivían la vida sin miedo. Pata rajada. Este sí era un insulto con sabor a pueblo. Pata rajada se usaba para hablar de una persona desaliñada, sin clase, que caminaba arrastrando los pies o vestía de manera descuidada. En los pueblos de Oaxaca y Veracruz era muy común escuchar frases: esa muchacha parece una pata rajada, siempre toda despeinada. La palabra tiene raíces en el término pata raja, que según el Diccionario del Español de México designa a quien tiene los pies torcidos o camina mal. De ahí pasó al uso figurado, aplicándose a personas consideradas poco refinadas o torpes. Era un insulto popular, sobre todo entre mujeres mayores o vecinas que criticaban desde la puerta del zaguán. Hoy está prácticamente extinto, aunque aún puede escucharse en zonas rurales del centro y sur del país. Mameluco. En el México de los años 30 y 40, mameluco no solo era una prenda, también servía para llamar torpe o atolondrado a quien hacía las cosas sin pensar. Era común escuchar en los barrios capitalinos frases como: ay, mameluco, ya tiraste el café otra vez, dichas con humor y sin malicia. La palabra viene del francés mameluc, que se refería a los soldados egipcios con uniformes llamativos. En México se transformó en una burla ligera hacia el despistado o el que vestía de manera ridícula. Su uso desapareció con el tiempo, pero en algunos pueblos de Jalisco o Puebla aún se recuerda. Mameluco tenía ese encanto de las palabras que corregían sin herir. Tuntún.
Eres un tuntún. Fue una de las frases más escuchadas en patios de escuela y vecindades del México popular. Servía para señalar al despistado, al que no entendía o hacía algo torpe pero sin mala intención. La palabra imita el sonido de un golpe suave en la cabeza, como diciendo que alguien está vacío de ideas. Era típica entre niños y madres que regañaban con cariño: apúrate, tuntún, que ya se enfría la sopa. Con los años desapareció de la vida cotidiana, reemplazada por tonto o menso, pero conserva esa gracia inocente de un país que sabía reírse de sí mismo. Sangolotino. Sangolotino era la palabra perfecta para describir al joven presumido que todavía no alcanzaba la madurez. Era ese muchacho alborotado que se creía adulto solo porque se dejaba bigote o fumaba a escondidas. Las vecinas solían decirlo con: mira nomás al sangolotino, ya se siente todo un don Juan. El término venía del español antiguo, pero en México adquirió un tono cómico y popular. Fue muy usado en revistas humorísticas y comedias de carpa hasta desaparecer de las calles. Quedó como una reliquia lingüística de cuando el humor se decía con estilo. Metiche. Si creciste en un barrio mexicano, seguro conociste a uno. El metiche era y sigue siendo el que no puede evitar opinar, asomarse o enterarse de todo. Aunque todavía se usa, su sentido clásico, casi teatral, se ha ido perdiendo. El origen del término viene del verbo meter y su uso está documentado desde el siglo XIX. Era común oírlo en los patios de vecindad o en los mercados: no seas metiche, eso no es de tu incumbencia. En las películas de Tintán y en las radionovelas de los años 50, el metiche era ese personaje gracioso que siempre se metía donde no debía, provocando enredos y risas. Hoy el término sobrevive, pero su tono cambió: antes tenía humor, ahora se usa más como crítica. Aún así, metiche sigue siendo una palabra muy mexicana, heredera de esa curiosidad que caracteriza nuestra forma de convivir, estar siempre al tanto de lo que pasa alrededor. Mondrigo. De todas las palabras olvidadas, Mondrigo es una de las más coloridas y con historia antigua. Proviene del vocablo malandrín, deformado por el habla popular en el siglo XIX. En algunos documentos históricos del Archivo General de la Nación se encuentran testimonios de juicios coloniales. Ese Mondrigo ladrón fue visto robando gallina. En el México del siglo XX, sobre todo en Veracruz, Puebla y Oaxaca, Mondrigo se usaba para insultar de forma fuerte, pero con tono picaresco. Era equivalente a decir maldito o sinvergüenza, pero con un sabor muy del pueblo: Mondrigo, chamaco, ya rompiste el cántaro. Hoy la palabra sobrevive solo en las generaciones mayores del sur o en expresiones literarias que buscan rescatar el español tradicional mexicano. Suena antigua, pero encierra esa picardía que caracteriza a la lengua: regañar con estilo. ¿Alguna vez escuchaste a alguien decir alguno de estos insultos? Cuéntanos en comentarios y suscríbete para seguir recordando ese México que hablaba con ingenio, humor y corazón.